कुकी मिलिटेंट सिंगना लेप लेतना बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की तेरा खोंसांबिगी मनिंग थंगबा सरुकता बोम कापसिनबा अमदी नोंमै तोइना कापसिनबदगी मफमदुदा हानादगी हौना युम लेजरंबा मैतै सिंग मिपाइबा पोकनारकपना मरम ओइरगा युम थादोक्तुना चेनबा हौरे मणिपुर लेंगांगनासु तेरा खोंसांबिगी मियामबु ngakpi senbibagi fibam uraktabana maram oiraga mafam adugi miyamna imung manunggi potchai sing gari da haptuna hondoknaba hokhibaga loinana makoi gi safagadaba mafam singda chatnaba hore panbai habadi kuki militant singi makutagi lengakna maitai miyamgi punsi kannaba hotnabagi mami uraktabadagi tera khongsangbi turelgi awangda leiba yum taramari amadi makha thangmada leiba yum kuntraromsu hanadagi mayum thadoktuna lan chenakrabani